Сывлӑх сунатӑп пурне те. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш академи драма театрӗ черетлӗ сезонта куракана Валерий Карповӑн ҫӗнӗ спектаклӗпе тӗлӗнтересшӗн. Геннадий Ахе пуҫ тайма республикӑна Аслӑ Британи, Швеци, Норвеги ҫӗршывӗсенчен килсе ҫитрӗҫ. Шупашкар чысне баскетболта хӳтӗлекен команда тупӑнчӗ. Шупашкар хурчкисем тесе ӑна ахальтен ят паман. Кӗр ҫитрӗ пулсан та республикӑн тыр-пул пуссисенче ӗҫҫи вӗҫленмен-ха. Авӑн уйӑхӗн саккӑрмӗш тӗлне Чӑвашра пӗрчӗллӗ тата пӗрчӗллӗ культурӑсене лаптӑксен 86 проценчӗнче мухса кӗртнӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ирттернӗ канашлура ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов кӗрхи ӗҫсем еплерех пынипе паллаштарчӗ. Елчӗк районӗнчи хуҫалӑхсен уй-хирӗсем пӗтӗмпех пушаннӑ. Шӑмӑршӑ, Патӑрьел, Сӗнтӗрвӑрри тата Комсомольски тӑрӑхӗсенче тыр-пула паян-ыран пухса кӗртеҫҫӗ. Пурӗ хуҫалӑхсем хальлӗхе 493 пин тонна пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа культурӑсене ҫапса илнӗ. Вӑтам тухӑҫ гектартан 22 центнера яхӑн. Чи пысӑк тухӑҫ Вӑрнарти аш-какай комбиначӗн 26 тулли те виҫҫӗ вуннӑмӗш центнер. Авӑн уйӑхӗн вунвиҫҫӗмӗш тӗлне республикӑра мӗнпур тырра пухса кӗртме тӗллев лартнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев республикӑри финанс тытӑмӗнче тӑрӑшакансене професси кунӗпе саламларӗ. Чыслав Чӑваш патшалӑх университечӗн культура керменӗнче иртрӗ. Укҫа-тенкӗ ҫаврӑнӑшӗнче ӗҫлекенсем яланах сумлӑ вырӑнта пулнӑ. Укҫа шута юратать тесе ахальтен каламан, терӗ Михаил Игнатьев финансистсен пӗлтерӗшне пысӑка хурса. Паян Чӑвашра шайлашуллӑ та ҫирӗп финанс тытӑмӗ йӗркеленӗ. Вӑл патшалӑх программисене пурнӑҫлама вӑхӑтра укҫа уйӑрма, социаллӑ хӳтлӗх ыйтӑвӗсене туллин тивӗҫтерме май парать. Общество укҫи-тенкине тытса пырас енӗпе Чӑваш Ен тӗнчипе паллӑ Moody's тата Fitch рейтинг авторитетлӑ агентствӑсен ҫӳллӗ шайри кредит рейтингне тивӗҫнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ шаннӑ ӗҫе тӳрӗ кӑмӑлпа туса пыракан финанс ӗҫченӗсен пысӑк ушкӑнне наградӑсем парса чысларӗ. Хисепе тивӗҫнисен хушшинче халӗ отрасльте тимлекенсем те, унӑн ветеранӗсем те пулчӗҫ. Вӑл пирӗн илемлӗ сӑмахлӑха тӗнчене кӑларнӑ. Ҫурла уйӑхӗн 21-мӗшӗнче чӑваш халӑхӗн сумлӑ ывӑлӗ тӗнче поэзийӗн мухтавӗ пулса тӑнӑ Геннадий Айхи ҫуралнӑранпа 80 ҫул ҫитрӗ. Республикӑра юбилей мероприятийӗсем пуян та анлӑ иртеҫҫӗ. Паян Шупашкара чӑваш сӑвӑҫин пултарулӑхне куҫаракансем Аслӑ Британи, Швеци, Норвеги ҫӗршывӗсенчен килсе ҫитрӗҫ. Чӑваш Ене тӗрлӗ ҫӗршывран килсе ҫитнӗ куҫаруҫӑсем Геннадий Айхи пултарулӑхне тӗрлӗ енлӗ хакларӗҫ. Хӑнасем пурте сӑмахсӑрах йышӑнаҫҫӗ. Чӑваш сӑвӑҫин поэзийӗ пуян та тӗрлӗ енлӗ. Сӑвӑ йӗркисенче этемӗн ҫут ҫанталӑкри вырӑнӗ, тӑван тавралӑх туртӑмӗпе илӗртӗвӗ, поэтӑн ачалӑхӗпе юратӑвӗ, тунсӑхӗ, чун савӑнӑҫӗпе ыратӑвӗ, пӗчӗкрен пӑхса ӳстернӗ ашшӗ-амӑшӗ, тӑванӗсемпе тус-юлташӗсен ӑшшин туйӑмӗ тарӑн палӑрать терӗҫ куҫаруҫӑсем. Куҫаруҫӑ ӗҫӗ ҫӑмӑл мар. Ку е вӑл сӑвва е произведенине суйласа илес умӗн тӑлмачӑсем пӗчӗк тӗпчевҫӗсем те ирттернӗ. Кунта вӗсене ҫыравҫӑ йӑмӑкӗ Ева Лисина сахал мар пулӑшнӑ-мӗн. Айхи сӑввисем тӗрлӗ чӗлхепе мӗнле янӑранине тӗл пулӑва хутшӑнакансем тарӑн шухӑша кайса итлерӗҫ. Ҫук, чӗрӗ ырату халь, тунсӑх пур. Ӑшри ун евӗр, унсӑр пурӑнаймастӑп. Халь кулленхи ӗҫ-пуҫ пек ман хӗн-хур. Вӑл тивӗҫ пек, анчах тӗл пулаймастӑп сисӗвӗмрен те унччен пек сана. Айхи тӑрӑшнипе эпир Польша, Венгри, Франци, Швеци поэчӗсен сӑввисене вулатпӑр. Вӑл куҫару енӗпе ҫине тӑрсах ӗҫленине пула чӑваш культури урӑх чӗлхесемпе калаҫакан ҫынсемшӗн те ҫывӑх пулса тӑчӗ. Геннадий Айхи пухса хатӗрленӗ чӑваш поэзийӗн антологийӗ венгрла, итальянла, акӑлчанла, французла тата шведла пичетленсе тухнӑ. Чӑваш халӑх поэтне Геннадий Айхине чӑваш ятне-сумне ҫӗклекен чи пултаруллӑ харсӑр ҫынсенчен пӗри тесен те йӑнӑшмӑпӑр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ хӑйӗн 97-мӗш сезонне уҫма хатӗрленет. Актерсем кӑшканнӑ хыҫҫӑн ҫӗнӗ спектакльсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Кӑҫал куракансене каллех кӑмӑллӑ парнесем, премьерӑсем кӗтеҫҫӗ. Паян шӑп та лӑп ҫӗнӗ спектаклӗн хӑйневӗрлӗ премьери иртрӗ. Кашни тӗлӗнсе лараҫҫӗ вӗт Ҫутра пурӑнма ҫӳренмелле. Алешка, ывӑлӑм, турра панса мӗн калатӑн эсӗ хӑвӑн аннӳне? Тӑрмаша мана! Аннеҫӗм, мана укҫа кирлӗ. Ҫак ҫӗнӗ спектакле Сергей Найденов вырӑс драматургӗ ҫырнӑ «Дети Ванюшина» пьеса тӑрӑх лартнӑ. Вӑл хӑйӗн кашни сӑнарне психологи енчен тишкерсе вулакана ку е вӑл ыйту ҫине хурав тума тӗл лартнӑ пулнӑ. Паян Чӑваш патшалӑх драма театрӗн сцени ҫинче вара чӑваш артисчӗсем куракан умне ҫав тӗллевех ҫитересшӗн. Пьеса кӑна пӗтӗм ҫӗршывӗпех лартнӑ та халӗ те лартаҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн кивелмен пьеса. Унта пулса иртекен ӗҫсем кашни этемех пырса тивӗҫ, кашни ҫемьене, кашни киле. Ашшӗ-амӑшӗпе ачисем, ҫемйинче пӗр сӑмах ҫукки, пӗр-пӗрне ӑнланайманни, е ӑнланма тӑрӑшманни, е ача чухне вӗсене тӗрӗс куҫпа пӑхса ӳстерейменни ашшӗ-амӑшӗ тата ытти те, тата ытти те. Ҫак килӗшши ҫухални хӑйсенчен килет вӗт-ха, пиртен килет, ашшӗпе амӑшӗсенчен, ачисенчен. Вара ку япала ӗнтӗ вӑл инкек патне те илсе тухать. Ашшӗн ачисен спектаклӗнче труппӑри чи паллӑ артистсем выляҫҫӗ. Вӗсемпе пӗрле ҫамрӑк ӑру та тӑрӑшать. Кашни сӑнара вӗсем тӗплӗн тишкерсе куракана кӑтартаҫҫӗ. Кунӗхинче йывӑр драматургиллӗ пьеса лекнипе вӗсем савӑнаҫҫӗ ҫеҫ. Артистсенчен хӑшӗ-пӗрин яланах кулӑшла рольсене выляма тивет те, паян сасартӑк вӗсене йывӑр шухӑшлӑ сӑнарсем лекнӗ. Людмила каланине, уншӑн Щеткина ҫавӑкшӑн эпӗ патӑм те. Эпӗ апат ҫиместӗп урӑх, хамӑн килте апатланма памаҫҫӗ. Сценари тӑрӑх Александр Егорович ашшӗ хӑйӗн ачисене арӑмпе пӗрле пӑхса ӳстерет. Анчах ӳснӗҫемӗн тӑван пепкесем пӑтӑрмах ҫине пӑтӑрмах сиктерсе кӑлараҫҫӗ. Кӗҫӗн ывӑлӗ Алеша амӑшӗн укҫине вӑрлать, хӗрӗ Людмила упӑшкинчен тарса килет. Аслӑ ывӑлӗ Константин укҫа ыйтӑвӗсене путса ыркӑмӑллӑхпа юрату мӗн иккенне манса каять. Чӑваш патшалӑх драма театрӗн паллӑ артисчӗ Валерий Карпов халиччен юратуллӑ спектакльсенче илемлӗ те ыркӑмӑллӑ рольсене вылянӑ. Ҫӗнӗ спектакльте вӑл спекулянт сӑнарне вылять. Ҫав вӑхӑтрах режиссер ӗҫне пурнӑҫлама та ӗлкӗрет. Ман вырӑна тепӗр артист вылямаллаччӗ. Эп ҫак спектакльне лартаканӗ. Ҫавӑнпа та артисчӗ урӑххиччӗ, анчах та вӑл чирлесе ӳкни пирки хамӑн выляма тиврӗ. Ҫавӑнпа та йывӑрлӑхсем ытлашши пулмарӗҫ. Йывӑрлӑхсем пулмарӗҫ. Спектакле лартас пирки каласан, ну ку эпӗ режиссер мар, артист пулса ӗҫлеп. Ку ӗнтӗ режиссурӑна мана Валерий Николаевич явӑҫтарса ячӗ. Хӑтланса пӑх тесе ҫавӑнпа та ӗнтӗ тӑрӑшап. Ҫавӑн пек спектакльсем ларткалама тӑрӑшап. Мӗнле пулни ӗнтӗ кайран куҫ курать. Майӗпен ӳссе пыратпӑр ҫавӑн пек вӗренкелесе. «Дети Ванюшина» пьесӑна чӑваш халӑх поэчӗ Порфирий Афанасьев чӑвашла куҫарнӑ. Спектаклӗн художникӗ Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ӳнерҫи Юрий Матросов. Тумсене Анастасия Донова хатӗрленӗ. Ашшӗн ачисен спектаклӗн премьерине кураймарӑмӑр тесе ан кулянӑр. Паян хӑйне евӗрлӗ премьера пулнӑ иккен. Чӑваш патшалӑх драма театрӗн артисчӗсем яланах ҫӗнӗ спектакльсене чӑн малтан уйрӑммӑн хӑйсен тӑванӗсене, юлташӗсене, ытти артистсемпе режиссерсене чӗнеҫҫӗ иккен. Унтан пурте пӗрле пухӑнса тишкерӳ ирттереҫҫӗ. Эсир вара премьерӑна юпа уйӑхӗнче курма пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Александр Петров. Шупашкар енчи Волжанка санатори комплексӗнче федераци шайӗнчи ӑмӑртусем пуҫланчӗҫ. Раҫҫей Шалти ӗҫсен министерствин кинологӗсем хӑйсен тӑватуралла тусӗсемпе тупӑшӑва тухрӗҫ. Бандерас нимӗҫ овчарки тӳрех тӗрӗс ҫул тупрӗ. Кун пирки вӑл тяппине вылятса хӑйӗн хуҫине икӗ минутранах пӗлтерчӗ. Кинологӑн тӑватӑ ураллӑ тусӗ пӗрре те йӑнӑшман-мӗн. Наркотиксене машина бамперӗ ӑшне пытарнӑ. Ку йытӑ мӗн пӗчӗкренех полици ӗҫченӗсен аллинче ӳсет. Яна Жаркова инспектор тӑватӑ ураллӑ тусӗпе сахал мар тренировкӑсем ирттернӗ. Ӗҫлени сая кайман-мӗн, ҫитӗнӳсем куҫ умӗнче. Сывлӑхшӑн сиенлӗ япаласен шӑршне йытӑ астуса юлтӑр тесен кинологсен кӑштах чееленме тивет. Тӗрлӗ шӑрша туйма вӗренме ятарлӑ хатӗрсемпе усӑ кураҫҫӗ. Анчах та наркотик шырама вӗрентнӗ чӗрчунсене вара тӗрлӗ сирпӗнекен хатӗрсене шырама йывӑртарах пулать. Ҫавӑнпа та кашни командӑпа уйрӑм ятарлӑ тренировкӑсем ирттереҫҫӗ. Паянхи ӑмӑртура кинологсем тата вӗсен тӑватӑ ураллӑ тусӗсем япаласем ҫеҫ мар, ҫынсене те шырарӗҫ. Калӑпӑр, ҫак тӗрӗслевре судьясем йытӑсене арпаштарса яма та. хӑтланса пӑхрӗҫ. Ҫак 15 кутамккаран пӗринче наркотик пытарнӑ. Ӑна шыраса тупма кашни йытта ҫӑмӑл пулмарӗ. Викин ятлӑ полици ӗҫченӗн тусӗ хӑйӗн тивӗҫне туллин пурнӑҫларӗ. Ӑна мечӗк парса чысларӗҫ. Кинологсем каланӑ тӑрӑх, теттесемпе выляни чӗрчунсене тӗрлӗ япаласене шыраса тупма лайӑх пулӑшаҫҫӗ-мӗн. Ӑмӑртусене хутшӑнмашкӑн Чӑваш Ене Раҫҫейӗн 81 регионӗнчен килнӗ кинологсем хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсемпе пӗрле 246 служба йытти. Пирӗн ентешсем те ҫак ӑмӑртӑва кашни ҫулах чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Ҫак службӑра эпӗ 19 ҫул ӗҫлетӗп ӗнтӗ. Малтан 5 ҫул ОМОНта ӗҫлесе отряд особого назначения. 2001 ҫулта куҫӑм кинологический центра. Ман ку професси ӗнтӗ вӑл мӗн пӗчӗкренех пулнӑ. Армине кайичченех это ҫак профессине юрататтӑмччӗ. Ҫавӑнпах арминче те инструктором, кинолог инструктором пулса ӗҫлерӗм чикӗ хӗрринче. Арминчен килсен те ҫав профессинех выбирать турӑм. Пирӗн командӑра виҫӗ профильпе ӗҫлеҫҫӗ йытӑсем. По наркотикам, оружие шыракан взрывчатые вещества. Питӗ кӑмӑллӑ ытти регионсемпе, юлташсемпе тӗл пулсан. Полицейскисен тата вӗсен тӑватӑ ураллӑ тусӗсен пурнӑҫӗ тӗрлӗ енлӗ мыскарасемпе пуян. Ҫак ӑмӑртӑва хутшӑнакансем службӑра сахал мар ҫитӗнӳсем тунӑ. Преступниксене тытса чарнисӗр пуҫне бомбӑсем те шыраса тупнӑ. Вӗсенчен пӗри вара тепӗр икӗ кунтан пьедесталӑн ҫӳллӗ картлашки ҫине хӑпарӗ. Хӑйӗн юратнӑ мечӗкӗсӗр пуҫне ӑна ӗмӗтри медаль та кӗтет. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Антон Вовк. Пирӗн ялсенче те массӑллӑ спорт аталанма пуҫлани сисӗнет. Вӑрмар районӗнчи Пинер ялӗнче пурӑнакансем хӑйсен вӑйӗпе хоккей площадки туса лартнӑ. Ун валли укҫине спортӑн ҫак вӑййине кӑмӑллакансем хӑйсем пуҫтарнӑ. Пӗлтӗр Олимп вӑййисен чемпионӗн Валериан Соколовӑн тӑван ялӗнче ҫӗнӗ шкул уҫнӑ. Каярахпа вара пӗлӳ ҫурчӗ патне ҫитме асфальтлӑ ҫул сарнӑ. Пинер ялӗнче пурӑнакансен ҫӗнӗлӗхсем татах та пур-ха. Ял ҫыннисем акӑ хоккейла вылямалли площадка тума вӑй ҫитернӗ. Строительство ӗҫӗсене сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакансем тата ӑна аталантарма тӑрӑшакансем пушӑ вӑхӑтра туса ирттернӗ. Сивӗ хӗл ҫитсен вара кунта шыв сапса пӑр ҫийӗ тӑвӗҫ. Малашне хоккей площадкинче физкультура урокӗсем те иртӗҫ. Пинер ялӗнче пурӑнакан ҫамрӑксем хоккейла выляса район тата республика шайӗнчи ӑмӑртусене те час-часах хутшӑнаҫҫӗ. Унччен вӗсем тренировкӑсене ялти пӗвере ирттернӗ. Ку меллех пулман-мӗн. Тен, ҫак ҫӗнӗлӗх пире пысӑк спорт алӑкне уҫма та пулӑшӗ, теҫҫӗ пулас чемпионсем. Халь укҫа-тенкӗсем пуҫтармаллисем тата тепӗртак пуҫтарасшӑн и обязательно в этом году хоккейный это вратарсем валли формӑсем илесшӗн. Халӗ вара спортсменсем ҫутӑ кӗртессипе ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсен шучӗпе кунта виҫӗ пысӑк прожектор пулмалла. Мӗншӗн тесен хоккей вылямалли лаптӑкӗ те пысӑк. Вӑл 1500 тӑваткал метрпа танлашать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Екатерина Абрамова, Андрей Спиридонов. Шупашкар чысне баскетболпа хӳтӗлекен команда тупӑннӑ. Шупашкар хутшисем тесе ӑна ахальтен паман. Ку ушкӑнра вылякансем пурте ҫӳллӗ те яштака ҫамрӑксем. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вӗсемпе ҫывӑхрах паллашрӗ. Хула ятне Раҫҫейре баскетбола выляса ҫӗнӗ шая кӑларассипе Шупашкар хурчкисен халь вӑй хурса тӑрӑшмалла пулӗ. Утӑ тата ҫурла уйӑхӗнче вӗсем ятарлӑ суйлавран тухса чи вӑйлисен йышне лекме пултарнӑ. 15 выляканран чылайӑшӗ спорт мастерӗ ята тивӗҫнӗ. Вӗсенчен тӑххӑрӗшӗ Шупашкартан, ыттисем Уфа, Ханты-Мансийск, Саратов тата Пенза хулисенчен килнӗ. Чи ҫӳллӗ каччӑ вара Раҫҫей спорт мастерӗ Алексей Бауэр 2 метр та 21 сантиметр ҫӳллӗш. Хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов командӑри вылякансене ятлӑ футболкӑсем парса чысларӗ. Шупашкар хулинче профессионально вылякан баскетбол команди пӗрремӗш хут йӗркеленнӗ. Хула ҫуралнӑ кунӗнче как раз ҫак профессиональная команда пирӗн йӗркеленсе карӗ. Халь вот профессиональная команда вӗсем вӑй хатӗрленеҫҫӗ Раҫҫей шайӗнче высшей лигӑра выляма. Команда вӑй-халне хурчкасем Шупашкар хула администрацийӗн парнисене ҫӗнсе илессишӗн йӗркеленӗ турнирта авӑн уйӑхӗн 12-мӗшӗнчен пуҫласа 14-мӗшӗччен тӗрӗслӗҫ. Кунта Хусанти, Уфари, Чулхула облаҫӗнчи чи пултаруллӑ командӑсем килӗҫ. Чӳк уйӑхӗнче вара Шупашкар хурчкисен Раҫҫей чемпионатӗнчи пӗрремӗш килти вӑйӑ Севастопольти командӑпа иртӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Николай Яковлев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм ӗҫленчӗ, анчах та эпӗ сирӗнпе сывпуллашмастӑп. Ҫакӑн хыҫҫӑн эфира тухать пирӗн тӗплӗ калаҫу кӑларӑм. Чипер юлӑр.